Une ville submergée par la montée des eaux. C'est la réalité qui nous guette, un avenir incertain où les rues se transforment en rivières et les monuments en souvenirs engloutis. La mer, dépourvue de pitié, envahit peu à peu nos terres. Les vagues emportent avec elles des histoires, des vies. Les cris des habitants se mêlent au bruit des flots, tandis que le béton se fissure et que l'eau s'infiltre, grignotant chaque parcelle de notre quotidien. L'anxiété se propage. Les habitants fuient, laissant derrière eux des maisons vidées de leur âme. On se croirait dans un film apocalyptique, mais c'est notre monde. Le ciel, autrefois bleu, se teint de gris alors que les saisons s'embrouillent. Les industries, autrefois florissantes, sont paralysées et les champs, désormais trempés, ne donnent plus rien. Les rivières, qui étaient nos amis, deviennent des ennemis. La solidarité ne suffit pas. Des barrages de fortune s'effondrent sous la pression des eaux. Les autorités tentent d'intervenir, mais c'est une lutte inégale. Les scientifiques s'affairent, des conférences s'enchaînent, mais il ne reste que des promesses, des discours qui se noient sous les flots. Les enfants, regardant par la fenêtre, ne voient plus que des paysages dévastés, des jeux emportés. Il ne s'agit pas uniquement d'un désastre naturel, c'est le signe d'un déséquilibre, les conséquences d'une indifférence qui perdure trop longtemps. Les ressources se raréfient. L'eau, source de vie, devient une menace. Les rives, autrefois accueillantes, se réduisent chaque jour un peu plus. Les visages sont marqués par l'anxiété, des yeux se tournent vers le futur incertain. C'est une réalité tangible, inquiétante. Une ville qui coule, mais on ne réussit pas à prendre la mesure de l'urgence. Une génération se dresse face à ce défi monumental. Des choix doivent être faits, une prise de conscience s'impose. Le temps n'est plus à la passivité. Le combat pour sauver ce qui reste commence maintenant, mais chaque seconde compte.